Hoy tenemos con nosotros el netbook de Nokia, el Nokia Booklet, famoso por ser el primer portátil de 10 pulgadas de Nokia. Y hoy vamos a mostrar cómo desmontarlo y acceder a cambiar el disco duro por un SSD, por ejemplo. Y nada, como podemos ver, su estructura es toda de aluminio. No vemos tornillos, no vemos ninguna zona accesible. Y es que para desmontar el Nokia tenemos que hacerlo por el teclado. Tal como vimos en otro tutorial, los Asus, pues este es igual. Hay que desmontar el teclado para acceder al interior. Para ello hay que utilizar lo más cómodo, una tarjeta de crédito, una tarjeta plástica, así algo rígida, y es muy sencillo. Aquí en la parte superior del teclado hay una pequeña ranura, pues aquí justo al lado de las pestañas que amarran la pantalla con la base inferior hay unas pequeñas pestañas que la presionamos y al presionarlo nos deja libre el teclado. Aquí en este lado hay otra y como vemos nos deja libre la parte de arriba del teclado. Ya está libre. Ahora para desmontarlo por completo, por aquí por los lados, simplemente metemos la uña o la misma tarjeta y vamos bajando. Y por este lado igual. No lleva nada más, no lleva ninguna fijación más. Y ya nos queda libre. Esta es la faja que lo conecta a la placa base. Y nos quedaría libre el teclado. Y ahora sí podemos acceder. Hay varios tornillos a lo que es la placa. Continuamos. Retiramos el teclado con un pequeño desatornillador. Levantamos las patillas del anclaje de la placa y ya se nos viene y nos libramos del teclado. Ahora hay que quitar la chapa esta, que el disco duro está colocado debajo de ella. Y para quitarla tenemos que hacer uso de una llave Torx. Una llave Torx. Aquí no vale desatornillador de estrella ni plano, tiene que ser llave Torx. Todos los tornillos pequeñitos que lleva de fijación son para llave Torx. Gracias, Fran, por ella. Y retiramos todos los que sujetan la plaquita. Tendremos que soltar esta pegatina. Una vez retirados todos los tornillos, quitamos la placa metálica. Para quitarla hay que levantarla un poquito al centro para que se abombe, porque está metida sobre los laterales. Tiramos un poquito al centro y ya la podemos retirar sin problema. La doblamos para aquí, así no tenemos que soltar ni la pegatina ni nada. Tenemos cuidado y ya vemos el disco duro situado en el centro. Viene con una pequeña carcasa de silicona que elimina las vibraciones. Y ahora para quitarlo de ahí, pues con un pequeño desatornillador, por ejemplo, lo levantamos de aquí de un lado y ya nos debería de salir. Se nos viene con el conector, que no está amarrado ni nada. Le soltamos y ya lo tenemos libre. Como vemos ahí, el disco Toshiba. Y el que le vamos a colocar pues es una unidad SSD de Kingston de 64 GB, con el que conseguiremos un mayor rendimiento y que no nos influya en el gasto energético y que la batería nos dure mucho. Ahora le quitamos la funda de silicona.
Aquí vemos los dos discos. Y ahora vamos a prepararlo por otro lado, para instalarlo. Bueno, ya tenemos el SSD de Kingston. Decir que el Nokia Booklet tiene muchos problemas de compatibilidad con discos SSD. No tiene soporte TRIN por culpa del adaptador, no lo permite. Y debemos de tener mucho cuidado a la hora de elegir un SSD, ya que puede ser que no lo reconozca el propio netbook. Se sabe de muchos modelos que dan conflicto, no lo reconoce o no da la velocidad del SSD, no la permite. Nosotros recomendamos el Kingston SSD Now 180. En nuestro caso es un modelo de 64 GB, para nosotros es suficiente. Tenemos opciones en el mercado de mayor espacio de almacenaje. Y la unidad Kingston nos asegura la compatibilidad perfecta para Nokia y que nos va a dar un enorme aumento de rendimiento. Un detalle que queremos destacar es que el disco viejo, del que venía de serie, venía con unas pequeñas almohadillas. Son de apoyo porque la chapa va encima y la chapa va a apoyar sobre aquí. Y bueno, en este caso era para eliminar vibraciones. Nosotros hemos mantenido todo igual, le hemos colocado la de abajo, son de apoyo y que en caso de transporte del propio netbook permite que la unidad vaya fija, no tenga vibraciones, ni golpes, ni sufra. Y nada, y procedemos a colocar el SSD, que es hay que hacer todo lo opuesto que hicimos hasta el momento. Conectarlo, colocamos el SSD Kingston. Debemos de tener mucho cuidado con las fajas y mantener el orden del mismo modo que nos lo encontramos. Por ejemplo, aquí lleva estas pegatinas térmicas que deben de cuadrar, todo perfecto. Y las fajas, tener mucho cuidado para no aplastarlas y que no sean problemas. Lo mismo con el cableado. Debemos de dejarlo todo exactamente igual. Y ahora nada, pues nos queda cerrarlo y comprobar la mejora de rendimiento. En este caso vamos a dejarlo exactamente igual que como estaba de serie. En tema de software le vamos a instalar Windows 7 SP1 y vamos a ver cómo se mueve, la velocidad de arranque y la mejora que se consigue con el SSD de Kingston. Como dijimos, una recomendación muy importante, una vez colocamos la carcasa, mantener las fajas todas correctas, y luego nos queda este cable que al quitar la carcasa se va del sitio. Lo colocamos exactamente por todos los surcos, por todas las pestañas, tal y como lo quitamos. Y en este caso de aquí igual. Y así nos queda perfecto, como si no hubiéramos hecho nada. Y ahora colocamos los 7 tornillos que quitamos anteriormente para dejar la chapita fija. Colocamos el teclado y lo dejaremos listo. Bueno, hemos cerrado ya todo el Nokia, teclado, tornillería. Arrancamos el equipo y ya vemos que el Kingston SSD Now 180 no nos da ningún problema. Y ya lo vemos ahí colocado en la BIOS, reconocido por el netbook. Y ahora nos queda instalar Windows 7 exactamente igual en la versión SP1, tal y como teníamos en el disco duro de serie. Y vamos a ver cómo se mueve.